Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика». Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти аптека ӗҫченӗ Екатеринбургран килнӗ вӑрӑсене тытма пулӑшнӑ. Етӗрне районӗнчи Раналия Трофимова чӑн-чӑн ӗҫ ҫынни. Вӑл вӗрентӳ тытӑмӗнче 40 ҫул вӑй хунӑ. Муркаш шкулӗнче те экологи кинофестивалӗ пырать. Унта Александр Зимин ҫинчен ӳкернӗ кинофильма пахаларӗҫ. Паян Чӑваш парламенчӗ черетлӗ сессие пухӑнчӗ. Тӗп ыйтусенчен пӗри – пӗрремӗш вулавра республикӑн ҫитес ҫулхи бюджетне пӑхса тухасси. Депутатсем финанс документне тӗплӗ тишкерчӗҫ. Аса илтерер, ӑна малтанхи пек виҫӗ ҫуллӑха мар, пӗр ҫулталӑка кӑна йышӑнаҫҫӗ. Финанс министерстви ҫитес ҫулхи бюджета консервативлӑ принципа тӗпе хурса хатӗрленӗ. Унта ҫӗршыв экономикинчи тӑнӑҫсӑрлӑха та шута илнӗ. Республика бюджетне вӑл пысӑк витӗм кӳрет-ҫке. 2016 ҫула 32 миллиард тенкӗ тупӑш пӑхса хунӑ. Вӗсенчен 22 миллиарчӗ хамӑр республикӑра ӗҫлесе илнӗ укҫа. Тӑкак пайӗ 34 миллиард тенкӗ. Ку проектра хальлӗхе федераци бюджетӗнчен куҫакан укҫана пӗтӗмпех шута илмен. Мускавран килнӗ кӑҫалхи трансфертсене илес пулсан, чӑнах та депутатсен бюджета час-часах ӳстерме тивнине палӑртмалла. Бюджетӑн пысӑк пайне 2016 ҫулта социаллӑ ыйтусене татса пама уйӑрасшӑн. Ҫавӑнпа та шкул умӗнхи пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсене малалла аталантарма тӗллев лартнӑ Чӑваш Правительстви. Республикӑри виҫӗ районта культурӑпа кану центрӗсем уҫма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑх сыхлавӗ спорт тытӑмӗ валли те тивӗҫлӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Михаил Игнатьевӑн халӑх программипе килӗшӳллӗн ҫитес ҫул фельдшерпа акушер пункчӗсене туса пӗтересшӗн. Ҫак проекта пурнӑҫлама 50 миллион тенкӗ уйӑрасшӑн. Республикӑри онкодиспансерта хирурги комплексне те тума палӑртнӑ. Паллах, бюджет проектне ырлакансем те, хурлакансем те тупӑнчӗҫ. Тӗрлӗ фракци депутачӗсем ыйту ҫине ыйту пачӗҫ. Хӑшӗ-пӗри федераци бюджетӗнчен тивекен укҫана палӑртманшӑн кӑмӑлсӑр пулчӗ. Ҫапах та депутатсем 2016 ҫулхи бюджет проектне икӗ сехет сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн ӑна пӗрремӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра иккӗмӗш вулав иртмелле. Унта вара Чӑваш Правительстви ҫитес ҫула пурнӑҫлама палӑртнӑ программӑсене пӑхса тухмалла. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Олег Якимов, Республика. Паян Шупашкарта регионсем хушшинчи черетлӗ ӑнӑҫлӑ бизнес меслечӗсем тата ун тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртмелли ҫул-йӗр форум уҫӑлчӗ. Кӑҫалхипе вӑл 11-мӗш хут иртет. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне халалланӑ. Форума республикӑри предприятисемпе организацисенче тӑрӑшакансем, Раҫҫейӗн ҫичӗ регионӗнчен килнӗ хӑнасемпе экспертсем, пурӗ 180 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Паян пӗтӗм тӗнчипе пахалӑх ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та предприяти ӑнӑҫу тӑвасси продукци пахалӑхӗнчен нумай килет. Пирӗн республикӑра та тӗнче шайӗнчи пахалӑхлӑ продукци кӑларакан предприятисен шучӗ ӳссе пырать. Халӗ ҫакнашкал стандартпа республикӑра 200 ытла предприяти ӗҫлет. Росстат пӗлтернӗ тӑрӑх, 14-мӗш ҫулхи кӑтартусемпе танлаштарсан инноваци продукчӗсене кӑларассипе пирӗн регион Раҫҫейӗпе иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Атӑлҫи федераци округӗпе илсен – пӗрремӗш. Тӗслӗхрен, Китайра пурӑнакансем Чӑваш Енре кӑларакан пылак ҫимӗҫпе строительство материалӗсене кӑмӑлланӑ. Европӑна ӑсатнӑ таварсен шучӗ чакать, анчах та экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку вӑл вӑхӑтлӑх пулӑм кӑна. Тавар ҫаврӑнӑш калӑпӑшӗ ҫитес ҫулсенче ӳсме тивӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та тавара туса кӑларакансен тӗнче шайӗнчи пахалӑх сертификатне илме тӑрӑшмалла. Пахалӑх ыйтӑвӗсене тӗрлӗ ҫӗршывран килнӗ экспертсем икӗ кун сӳтсе явӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче вӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе, тӗллевсемпе паллашӗҫ. Республика кӑларӑм валли Яна Раевская, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2016 ҫулта ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне ирттерме йышӑннӑ. Ӗҫлекен ҫын яланах хисепре пулнӑ. Етӗрне районӗнче пурӑнакан Ранали Трофимова ӗмӗр тӑршшӗпех вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫӗр-ҫӗр ачана вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Раналия Александровна 87 ҫул урлӑ каҫнӑ пулин те чун хавалне ҫухатмасть, пурин кӑмӑл-туйӑмне те хӑпартма тӑрӑшать. Ҫул шутне пӑхмасӑр килӗнче пӗчченех пурӑнать, кил-картишӗнче тӑрӑшать, чӑлхи-нуска ҫыхать. Канмалли кунсенче ачисемпе мӑнукӗсем килессе куҫ пек кӗтет. Етӗрне районӗнчи Курски ялӗнче учитель ҫемйинче ҫуралнӑ вӑл. Ялти шкула пӗтерсен пӗр иккӗленмесӗр Етӗрнери педучилищӗна ҫул тытнӑ. Виҫӗ ҫул вӗренсе ҫуранах утаттӑмӑрччӗ сакӑр ҫухрӑма. Кашни кунах. Ун чухне машинсем пулман. Пӗтӗм вӑрҫӑ ҫулӗсенче вӗренсе ирттерсе унта. Вӑхӑчӗ чӑнах та ҫӑмӑл пулман. Апат-ҫимӗҫӗ ҫителӗксӗр пулнӑ. Ҫӑкӑрне 200 грамм панӑ. Ӑна та килтисем валли илсе кайма тӑрӑшнӑ. Унран кӗҫӗнреххисем тата ултӑ ача пулнӑ. Вӗсем ҫинчен те шухӑшланӑ вӑл. Нихӑҫан та тӑраниччен ҫӑкӑр ҫисе кураймастӑп тесе шутланӑ Роналия Александровна ун чухне. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Муркаш районӗнче Сергеевка ялӗнче ӗҫлерӗм 1947 ҫулта. Сентябрӗн пӗрмӗшӗнче пуҫласа та вара 1940 83-мӗш ҫулччен ҫак шкулта ӗҫлесе. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсем те ҫӑмӑл килмен. Шкулта ҫырма тетрачӗ те, ручки те пулман. Кивӗ кӗнекесемпе хаҫатсемпе усӑ курнӑ. Чернилне юман ҫӑпанчен хӑйсемех тунӑ. Нумай ҫул хушши икӗ класпа ӗҫлеме лекрӗ. Пӗр класра 25 ача пулмасан комплекс шутламастчӗҫ. Вара пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш, иккӗмӗшпе тӑваттӑмӗшне пӗрле темиҫе ҫурӑ пӗр 16 ҫул таран икӗ класпа ӗҫлерӗ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр Роналия Александровна вӗрентӳ тытӑмӗнче 40 ҫул ытла ӗҫленӗ. Хӑйӗн пултарулӑхне, пӗлӗвне пӗр шеллемесӗр ачасене панӑ. Ҫӗршер ачана вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ун вӗренекенӗсем халӗ профессин пур тытӑмӗнче те тӑрӑшаҫҫӗ. Юратнӑ вӗрентекенӗ патне хӑнана килсе ҫӳреҫҫӗ. 1961 ҫулта пӗрремӗш класра Рона Александровна учительницӑпа вӗренме пуҫласа тӑватӑ классене вунпа пӗрле вӗренсе питӗ лайӑх ӑнлантарса вӗрентетчӗ. Вӑрҫасси вӑрҫман, но хытӑ калатчӗ. Ӑна уроксам вӗренӗр хӑвӑра валлих пурнӑҫра кирлӗ пулать. Тӑрӑшулӑхне кура чыспа хисеп, ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн Роналия Александровнӑна ӗҫ ветеранӗ, тыл ветеранӗ ҫавӑн пекех Тав ҫырӑвӗсемпе хисеп хучӗсем парса чысланӑ. Чи кирли – ӗҫе юратса, кӑмӑлласа туни, тет аслӑ вӗрентекен. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Чӑваш полицейскийӗсен пӗрлештернӗ отрячӗ ҫак кунсенче командировкӑран таврӑнчӗ. 80 ҫын ултӑ уйӑх Чечняра пулнӑ. Тӑванӗсем паттӑрсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Телейлӗ самант тинех ҫитрӗ, теҫҫӗ вӗсем. Автобус каланни вӑрӑм ҫула кӗскетсе Чӑваш Ене ҫитрӗ. Вӗсене шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев кӗтсе илчӗ. Полицейскисен пӗрлештернӗ отрячӗ Чечняра пулнӑ. Командировка пӑтӑрмахсӑр йӗркеллӗ иртнӗ тесе пӗлтерчӗ отряд командирӗ Сергей Семенов. Хӑш-пӗр полицейски унта пӗрре мар пулнӑ. Йӗрке хуралҫисен тӑванӗсем чӑтӑмсӑррӑн ҫак саманта кӗтнине пытармаҫҫӗ. Тинех вӗсен ҫывӑх ҫыннисем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласа тӑван тӑрӑха таврӑнчӗҫ. Нумаях пулмасть Екатеринбургран килнӗ кӑркӑссем пилӗкпинлӗх суя укҫапа пилӗк регионта тӳлеме хӑтланнӑ. Чӑваш Республикинче вӗсем ҫичӗ хут укҫапа тавар туянма шутланӑ. Ултавҫӑсене тытса чарма пулӑшнӑшӑн Шупашкарти аптека ӗҫченне Шалти ӗҫсен министерстви Тав хучӗпе чысларӗ. Аса илтеретпӗр, Шупашкарти лавккасемпе аптекӑсенче суя укҫапа тавар илнӗ тӗслӗхсене палӑртнӑ пулнӑ. Камера пӗр арҫын лавккара тавар туяннине ӳкерсе илнӗ. Унтан аптекӑра ӗҫлекен Татьяна Никифорова эмел илме тӑнӑ ҫын суя укҫа панине сиссе полици ӗҫченӗсене чӗннӗ. Анчах туянакан васкавлӑн тухса тарнӑ. 5000 тенкӗлӗх укҫана хӗрарӑм лупӑпа тата детекторпа тӗрӗсленӗ. Пирӗн патра ултавҫӑсене тытса ӗлкӗреймен, Новосибирск облаҫӗнче тытса чарнӑ. Аптека ӗҫченӗ суя укҫапа усӑ курма хӑтланнӑ преступниксене пӗрре мар тытма пулӑшнӑ. Йывӑр тиевлӗ машинӑпа инҫе ҫула ҫӳрекенсем Шупашкарта ҫине-ҫинех тӗрлӗ акци ирттереҫҫӗ. Ҫак мероприятисем ҫул ҫинче ҫӳрекенсене ҫулшӑн тӳлеттерме тытӑнассипе ҫыхӑннӑ. Кашни километршӑн 2 тенке яхӑн тӳлеме тивӗ. Миҫе ҫухрӑм кайнине Платон ятлӑ тытӑм шутласа пырӗ. Водительсем ӗнентернӗ тӑрӑх, вӗсенчен укҫа илме тытӑнсан апат-ҫимӗҫ, стройматериал, ытти тавар 12% хакланса кайӗ. Ҫавна май инҫе ҫула ҫӳрекен водительсем ӗнер каҫхине ятарлӑ акци ирттернӗ. Колоннӑпа тӑрса ҫулпа майӗпен пынӑ. Шупашкарти трактор тӑвакансен проспекчӗпе Ромашка ҫавра ҫул таран килнӗ. Ҫула тухиччен вӗсен патне полици инспекцийӗн ӗҫченӗсем пынӑ та саланма ыйтнӑ. Анчах та дальнобойщиксем малаллах кайнӑ. Полицейскисем кашнине уйрӑммӑн чарса тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн та вӗсем саланман. Тепӗр ҫухрӑмранах йывӑр тиевлӗ автомашина водителӗсем каллех колоннӑна пуҫтарӑннӑ. Ромашка ҫавра ҫул тӗлне ҫитсен ҫеҫ саланнӑ. Вӗсем хӑйсене йӗркеллех тытнӑ, ҫул-йӗр правилисене пӑсман. Чӑваш Енре ку эрнере экологи кинофестивалӗ иртет. Мероприяти вӑхӑтӗнче республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче кинофильм кӑтартнипе пӗрлех ӑсталӑх класӗсем те йӗркеленӗ. Муркаш районӗнчи вӑтам шкулта Владимир Корсаков режиссер ӳкернӗ Александр Зимин «Просторы творчества» фильм презентацийӗ иртрӗ. Ку кино ӗҫӗн тӗп сӑнарӗ ачасем умне тухса калаҫрӗ, хӑйӗн пурнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Александр Зимин Чӑваш Енре публицист, ӑсчах, педагог, юрӑсен поэчӗ, видеоблогер пулнипе паллӑ. Ҫавӑн пекех вӑл Раҫҫейри тата Киргизири, республикӑра тухса тӑракан хаҫатсенче ӗҫленӗ. 75 ҫул тултараканскер Муркашра ҫуралса ӳснӗ. Амӑшӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кунти вӑтам шкулта ӗҫленӗ. Александр Зиминӑн пултарулӑхӗпе пурнӑҫне кӑтартма фильмра вӑл вӗреннӗ Урпаш шкулне, Шупашкарти электромеханика колледжне, вӑл ӗҫленӗ вырӑнӗсене ҫитсе ӳкернӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Александр Зимин ачасен умне тухса калаҫрӗ, ҫыннӑн пурнӑҫри профессине суйласси, тӗрлӗ йывӑрлӑха парӑнтарасси ҫинчен каласа пачӗ. Презентаци хыҫҫӑн вӗренекенсем хӑйсен шухӑшӗсене те пӗлтерчӗҫ. Вӑл нихӑҫан та чарӑнса тӑман, йывӑрлӑхсем пулсан та малалла утнӑ, питӗ тӑрӑшуллӑ ҫын пулнӑ. Ун ачалӑхӗ йывӑр пулнӑ, амӑшӗпе пӗрле вӑл нумай пурӑнман, амӑшӗ урӑх ҫӗрте ӗҫленӗ. Амӑшӗ патне вӑл ӗҫе чупнӑ 15 ҫухрӑм ним сисӗнмесӗрех пулнӑ ун валли. Пӗрремӗш амӑшӗ патне кайран каялла чупнӑ вӑл, вӑхӑта шеллемен. Вӑл пултаруллӑ ҫын, пур ҫӗрте те ӗлкӗрет. Вӑл анлӑ тавра курӑмлӑ ҫын, унран пӗтӗмне те вӗренме пулать. Александр Зимин нихӑҫан та укҫашӑн ҫунман. Чун туртӑмӗпе вӑл е ку ӗҫе пурнӑҫланӑ. Лайӑх ӑслӑ, кӑмӑллӑ ҫын пурне те юрӑхлӑ теҫҫӗ халӑхра. Ку сӑмахсене фильм геройӗ пирки каланӑ тейӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Владимир Красаков. Чӑваш ӳнерҫисен тӗнчинче паллӑ пулӑм. Ӳнер музейӗнче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн, пултаруллӑ вӗрентекенӗн, живопиҫ, графика тата иллюстраци ӑстин Виктор Бритвинӑн юбилей куравӗ уҫӑлчӗ. Вӑл ҫак кунсенче 60 ҫул тултарать. Куравра ытларах юлашки 5 ҫулта ҫырнӑ алӑ ӗҫ. Ярмарка, экклезиаст, мӗн пулнӑ тата пулать, странник, послушание тӳрех куҫа илӗртеҫҫӗ. Виктор Глебович акварель, темпера, ҫуллӑ сӑрӑсемпе анлӑ усӑ курса ӗҫлет. Кашни ӗҫре хӑйӗн историйӗпе тӗп сӑнарсем. Авторшӑн куракана шухӑша яракан сюжет пулни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Питӗ патвар, питӗ кӑмӑллӑ ҫын. Ун пултарулӑхӗ ҫак эпир куравра курма пултаратпӑр. Портретсем питӗ, иллюстрацисем питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ. Пейзаж тунӑ чухне те вот пейзаж, унӑн пейзажӗ ҫине пӑхатпӑр та эпир, ӑнланатпӑр. Вӑл просто ҫиелте курӑнакан япаласене анчах кӑтартмасть. Вӑл тӗпчев, тӗпчевҫӗ, вӑл ҫут ҫанталӑка хӑйӗн чунӗ урлӑ кӑларса ҫав картинӑсене ӳкерет. Пултаруллӑ художникӑн ятне республикӑра, Раҫҫейре кӑна мар, ун шайӗнче те ҫӳллӗ шайра хаклаҫҫӗ. Оформитель пулса вӑл Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври 150 ытла кӗнеке валли ӳкерчӗксем хатӗрленӗ. Ҫыравҫӑ «Кӑвакарчӑн патши» юмах тата «Аптекарь господин» кӗнекесем кӑларнӑ. Виктор Бритвин нумай ҫул Шупашкарти ӳнер училищинче ӗҫлет. Унӑн вӗренекенӗсем Раҫҫейри чаплӑ художниксем. Ытларах Виктор Глебовичӑн ӗҫӗсем ӳнер музейӗнче упранаҫҫӗ, унсӑр пуҫне Африкӑра тата Европӑра та. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.